Welcome sa Sabado Nights with Father Vlad. Sarong bangkinin pag-iristoryahan, manungod sa buhay kan mga pali, mga madre, asin ordinaryong mga tao, uyang unyan. Si Father Vlad kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Ngunyan na Sabado Night. Diyos maray na banggi po sa Saint Gabos mga tugang. Ako si Father Vlad Chalas kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. As ini po on Sabado Nights with Father Vlad. Mga katiwala, padagos po an sa tuyang jamming digdi sa Veritas Radio TV Legazpi. Gusto ko pong i-shout out an mga tugang taan na nagdadangog sa radyo ngunyan sa DWBS. Pati naman po ang naghihiriling niyan sa Satuya digdi sa TV, radyo, Veritas TV, Legazpi. Ngunya na banggi, sa kadagusan kan sa tuyang jamming asin pagtaonin appreciation sa kulturang Bicolnon. Particularmente, kan pagtaotan nin orgulyo sa mga kompositor, asin mga para kanta, na titawan tagnin oras asin panahon an pagpahiling asin pagdangog tagiraray kan magagayon ng mga Bicol songs. Mga katiwala kan nakaaging duwang nakaaging Domingo ang enotang dara sa Indo si Enrique Jun Balinggit na saropong PWD day siya nakakahiling kulang an sa iyang mga muro. Pero nahilinta kung gurano siya katibay magtugtog kan organ, electric organ, kan gitara, asin kan violin. Kan last Saturday, big feature ta po digdi an duwang musikero na hali sa Kamalig, si Kix Mitra at si Nong Munoz. Diyan man po hali sa Santo Domingo, si Rexy Balin at si Chua Balmes. Mga katiwala, padagos po ang kaugmahan ta na madangog ang magagayon na mga Bicol songs. Ta ngunyang pigatawan ta sa bilog na Marso an appreciation ta sa mga Bicol musicians, particularly kan mga musicians ta digdi sa Albay. Ngunyang po, manata i-welcome ta ang sarong grupo ang ngaran po sa indas kan grupo ninda Tota P. At yan, aramon ta kun nga ta Tota P ang sa indang ngaran. Gusto ko po ipamidbid sa indo si Kobe Jonella, tapos si AJ Fahot, si Kobe from Taihi Tabaco, si AJ from Malinaw. Iga pa ko itang duwa po digdi si Aaron Bordeos na taga Bacolod, Tabaco, asin si Michael Hamlang taga Taihi. So mga shout out po sa mga taga Tabaco, dyan sa Taihi. Dako lang akong midbid dyan sa Taihi, mga barkada ko, asin dyan sa Bacolod, pati naman siyempre sa mga taga Malinaw. So ini po ang apat na mga guest na ngunyan digdi sa tuyang jamming na sa pag-apresyar kan Bicol songs. So mana po i-welcome ta sinda sa indang pagdara sa tuya kan kagayunan kang Bicol songs. So welcome sa Indo, Kobe. Hello po, Father Vlad. Ngunyan live kita sa radyo Veritas, as in TV Veritas man. Welcome sa Toya, sa Indo. Welcome po sa mga naghihiriling. Okay. Ayan. So, Kobe, please tell us first about ining Tota P. Paano ka mo paano nindo na form ining title na Tota P? Istorya sa muya. So, ang Tota P po, biniligtad man lang siya kang happy thoughts na permitting susuriyaw kang kabarkada o kapag problemado po siya. So, parang naging mantra niya po yan na kapag malain po ang pagmati niya, kabali siya sa pag-ibig. Minsan kapag makulugo na talaga ang boot niya, may istorya mo na siya. So, dyan ang outro niya. Happy thoughts! So, Kobe, ang Tota P actually is a millennial coinage na tigapunta na about happy thoughts. Hindi ko pa po siya nadangog sa ibang tigamit ninda yan. So, pero talagang sa Indo lang talaga, adi. Opo. Pero
kang sa local scene man po, nadadawag ko na po sa mga kabarkada mi na nagdadawag po ang kanta mi. Siguro, Kobe, pagkatapos kaning program live kita mo yan sa, Apa. Bicol, sa bilog na Albay, sa bilog na Pilipinas man. Magagamit ini kan mga millennials ta. Ade, mga shout out sa mga millennials na nagahiriling sa tuyak mo niyan. Ini pong title kan sa indang banda, Totapi. Apa. Coinage o pigbaliktad lang po itong Happy Thoughts. Ade. Apa. So, Tsaka okay. po kasi si mama po kasi ni AJ, si Ma'am Irene po, mahilig po talaga kawat nin mga Words. pangaran po. Opo. Kahit po sa sarong kanta mi po na ang pirming nasasaod po na lyrics, O Sinta, ginawa niyang Kutsinta. So, nangyari pong araw kayo. Yun na po, so giniba may lagod na title. Kan kanta. Kan kanta po. Kusinta. Pakawat po Sinta. talaga. O Sinta. So, AJ, shout out kay mama mo. Siguro, I hope nagiiling sa ngunyan, Adi. Oo. So, manata, excited ang mga nagirilingon yan, Kobe, as in AJ, si Aaron, saka si Michael. Manata, gusto ming damugon ang inotindong kanta. Sige po. Bali ining sarong inot na kinanta mi. Ay, makakanta na po kami pa. No. Tell us the story. And then maybe after that, we can discuss what the song about. Sige about. pa. Ining si Buboy, halabasan pa po ining sinurat ko hali pa po ini sa kapag intra ko po sa Goa sa Kamsur. Bali po nag-represent ko po sa Albay Duman. Tapos naisip ko po mag-submit nin Bicol song na bilang matarik sa kulturang Bicol nun itself, sa Mayon Volcano, di lang po mataririk sa mga lugar. Maya ko po nin istorya. So, ang bigatara mo, Kobe, ining kantang kakantahon nindong first song na Ining si Buboy was actually your entry Apa. to Apa. Sa Isarog radio broadcasting singing okay. singing. Oo. Sa writing ko. So, like, you represented Albay Apa. to this regional song competition. Name ko po na ako nag-represent kang Albay ta. Ako man lang po sa Tagalbay. So, masira ko po mag-isap. Wow. Yun na yan. Kumbaga. So, you are representing Albay to this regional song competition. Apo. Pero tapos na po siya. Ano po siya. Sige. So, magayon na. Let us sing the song. Tapos, atyan siguro, we will discuss the message of the song. Okay. Sige. Mga katiwala, mana po, dangugunta, ining kanta na, Ining si Buboy. Manay mautang daming bagas, sabikan sa runga, pisa luwas, bayad na sa ngabaan, ni mama ka, panagdan na mo na tabi sa lista, kundi si Buboy na inaumpa, naiuyo na namatiyan niya, dibisil daan, ang mayong warka, dibisil ang magparaasa sa iba, kundi si Buboy, imbis magkawat, asin magugma, daradaraan sa ko, namumurutin lata, pating mga bote, pantukal kwarta, kan natapos sa pagpurot, magabat na sako, pasan sa likod, piging uwang, papatukal sa saon, may pipisos ang minabot. Ining si Buboy, kung isa bunga, daiba iniusto, kimaman niya budad sa tugong niyang tulo, kaya nanubli mo na kipadyak sa kabisto, si Buboy ang sabi masakay tabi ka mo. Panahon, si Buboy makayong magapon, maski ang pidalan doon niya abot, nakatambang imamak sa iyang makon, buntiraman ang nabuton, kan
pagpidal niya maghapon, andilin siya pag niligoon. Si Buboy hinang-hinang pagal maghapon. Ining si Buboy, nagkabanggi sa higdaan, tururog na sumulo niyang tugang, asing si Buboy, pauli naman, ngirit na bitbit ang pamanggihan, mamatabi, pakipukaw, kanuno na purunaw, ining darako, sana bumanigo, sa aga naman, makayod ako. Si Buboy, si Buboy, Buboy. Sabi ka naguluang ina, dito na ko kung nagsain ka, madidlo mo na, mayo ka pa, pasensya na, tawi mama, dai ko kaya matios na may lingkang, nadidipisilan sa samuya, di balik tabi, basta buruay kita. Ining si Buboy, asa ngunyan, makita ngunyan kapos, maadala kong maray, asin matapos, kaya ang luwa mo, pakipunas, tamangan no arinday na kita, mautangin bagas. Ining si Buboy, si Buboy, ining si Buboy, si Buboy. Yan po, Father Vlad. Wow! Parakpakan tapusin na mga katiwala. So, mga katiwala, the first time ko nadangog ang kanta na ining si Buboy, kinanta ini sa kuya personalmente ni Kobe, pero wara siya ki gitara. So Kobe, bago kita mag-irestoryahan kan na kagayunan ka itong lyrics, Kobe, would you please bring me back to that moment na kinanta mo, pero the ki accompaniment. So ano lang, so like first part of the song, Kanta ko po siya ganyan. kantahon mo na wara so accompaniment kasi gusto tang namnamon itong namnamon ta ang kanta at yan po pag orlayan ta ini magayunon ang you made me cry again for the second time. Sige, kantahon mo tadi Kobe without the accompaniment. Okay. Manay-manay mautang tabing baga, sabikan sarong aki sa luwas, bayada na sa nadaan ni mama niya, padagdag na mo na tabi sa lista. Kundi si Buboy, dai na ugman, dai uyo na namatian niya, dipisil daan mayong kwarta, dipisilan magparaasa sa iba. Beautiful. Kobe, would you please bring us to that ako nagluluwa ako ngunyan. To that part of the song na tururog so mga tugang niya and then here comes Buboy na may daradarang pasalubong na pipapukaw niya si mama sa mga tug niya kay mama niya. Please. Apo. Pagkabanggi sa higdaan, tururog na sa tulungan tugang, asin si Buboy, pauli naman, ngirit na bitbit ang pamanggihan, mamatabi, pakipukaw, kanuno, na purunaw, ining darako, sana po manigo, ta sa aga naman, makayod ako. Wow. So, Kobe, pag-orlayan ta ang kanta mo. So, you know what? Sa mga
ahirin yan yung sa Apa. radyo, sa nagkailing sa TV. So, ang pigtao mo sa muyang retrato nin sarong pamilya. Pero, Apa. hain so ama ni Buboy, gari kinuan niya sa responsibilidad. Day man po, sa pakasurat ko po, wala po ako ni nakaag Oo. tungkol sa Okay. ama. So, bali, ang napipicture out ko po kaya at bago suraton. Kasi po, kung may ama man po, kaya considering baga sa istorya. Gari po, very irresponsible Yo, man. in fact, Apa. Kobe, what you have just written in the song is a commentary on the fatherless generation. Apa. Oo. Apa. So mga katiwala, ini ang katotohanan kan sitwasyon ta ining Kobe ining Apa. fatherless Apa. generation Apa. na dai an ama either physically nasa Apa. luwas kang Pilipinas nagtrabaho Apa. or emotionally yaon so ama pero ding pakiaram. Apa. Oo. And then the song brings us to the beauty of the responsibility of a child Apa. ni Buboy Apa. na kinuha ang responsibility Apa. niya Apa. ang responsibilidad kang ama. Apo. Tapos uningon yan, the opening of the song Kobe, yaon si Buboy sa tindahan mautang. Apo. Oo. So mga katiwala, para sa kuya, ining kantang ining si Buboy is a social commentary on what is happening to us, especially to the poorest of the poor. Apa. Kobe. So, mga nasa laylayan po unya. Oo, inimpiga putang nasa laylayan na madyan, mautang kibagas, Na- ipapalista. Apo, nabako gabos po baga so nasa sitwasyon na arog kay ito. So isipan mo po so aki na mismo ang nagduduma sa tindahan. Ta syempre medyo supog naman so ina. Oo, tapos Something sa like ama, that. wara. Wala po so ama. Oo. Dahil po nasa pwede pong Oo. gadan, pwede pong gadana, pwede pong binayaan sinda, Oo. pwede pong arogkaan. Yes, Basta po yes. ang sauron wala so ama. So isipan mo na lang po kung ikay itong aki po baga. Kung baga so matikan sarong aki na mautang na naman ngaya, gara-arog ka. Wow. Na napipicture out ko po ang sarong aki po na nagigibo ka ito. Sabi ko, I'll try to put this into words na so emotion niya on man giraray. Kaya nabilog ko po siya Pero you know what, Kobe? What touched me is not just the opening na yaon mautang na naman si Buboy mapalista, kundi itong when Buboy took the responsibility of being the father of the family, nagtrabaho, tapos sarong banggi, abang tururog sa mga tugang niya, pipapukaw niya kay mama niya sa mga tugang niya para kaunon sa dara niya, adi. Apa. Mga katiwala, siguro po sa pagdangog ta kaining magayon na kanta na ining si Buboy, I think most of us could relate. Apa. Oo. Bako sa na Kung usa na po siguro sa simpleng pag-utang. Siguro po so may mga bagay po talaga na for example naman po father, kompleto ngayong pamilya. May mga bagay man po talagang they man po provide talaga kan magurang gabos sa imo. I mean pero as long as siya so basic needs. Tapos kung minsan man sa basic needs mismo nakukulangan. Para sa kuya bako siya so rason para mamundo ka na natangay arog kami ka ini. Bako siya so puntong mamundo siya. Kumbaga dapat siguro para sa kuya lang sitwasyon ito na kapag nalampasan po baga magiging mas makusog ka pong tao, mas maray ka pong tao mag-isip pag nalampasan mo sa face na ito. In fact, Kobe, itong third part duman kang kanta na na-realize ni Buboy na iguanin bagong paglaom. Would you sing to us that part na maeskwela siya, tanganin dain na siya magtios sa Opo. future. Pakikanta mo sa muya. Sa last part po yan sa digdi yes. sa bali po palambawa kay ito so dara niya po baga so pagkaon. Yes, Pinagitan siya kang ina niya nagaro palambing na pahibi. Talaga. Sabi po na, Buboy, sabi ka nagluluhang ina. Dito na ko, kung nagsain ka, madiklo mo na mayo ka pa. Then nagsorry po siya. Pasensya na, tabi mama, dai ko kaya matios na mahiling kang. Didibisilan sa samuya, di bali tabi, basta buruhay kita. Tapos sa last part, hindi po sa pinaka Sige. importanting part niya na kumbaga mataong mapatos sa bilog na kanta. Oo. Ma-wrap up. Kaya sangon yan ma, kita ganyan tapos, maadal akong maray, asin matapos, kaya ang luha mo,
pakipunas, tamangan no arin, dai na kita. So sinabi niya sa inot na mautang tabing bagas kimanay, dahil niya ito utrohon, tabangan no arin, dai na kita, mautang ni bagas. Wow. Kobe, mata akong komentary kasi iyon ang mga katiwala, iyon ang sa tong objeto digdi sa Sabado Nights with Father Vlad. We tell the Apo. story Yes po. that inspire, Yes po. that effects change. So, balikan ta ang kanta, Kobe, kasi magayunon ini na data palampason. So, nag-abot si Buboy, dara niya sa pasalubong, Apo. tapos tururog sa mga tugang niya. Apo, medyo late na po. Late na. Siguro mga 9 to 10 na adi Apo. arogan. Para sa imagery niya po, baga, dahil ko kay Paul literal lang sabi na, matanga na. Matanga na, yes, Sabi yes. ko lang Pero, natulog na. pero, kampi pa pukaw niya, sumangat nadagit su ina niya. May Bakong dagit na, kundi, Uyam po. na So, uyam hadit- su ina, na dahil sa pag-adit niya, Opo. haluyon mag-abot si Buboy, matanga Opo. na, madiklong na, wala Opo. pa si Buboy. Apo. But here comes Buboy, na sabi niya, dai niya matios. Apo. Na Na araw kito sa mahiling. mahiling niya, sa mga tugang niya, matururog, naggurutom. Apo. Adi. Mga katiwala, anong gayon na pag-irestoryanta po sa bangging ini? Bako saan po kita magdawag sa kanta, kundi namnamunta ang kagayunan kang istorya kan lambang kanta na kakantaw sa tuya kan Totapi. So, aram mo, Kobe. Ay, bali po pala, Sige. Totapi po, banda po kami. Pero ini po si AJ, paborito mi pong kajaming. Since day one po na nadawag ko siya magkanta. So, Ayun. orat siya po, At siya madadamog ta siya. si AJ Ade. Oo. Bako po siya bumi po siya kabanda. Pero, tugang na po ang banda. Kuya niya po kami kabus. Yes, yes, Ay, yes. orat siya, iba naman na istorya ito. Yeah. So, ngayon, darawon mo kami, darawon mo kami sa sarapang kanta. Sige po. Tangani na makalawag kita giraray sa sarong istorya. Nganing makagyan-gyan sa luha. Actually, I was really crying na nagdadangog ako. The first time sa kangunya, nagdangog ako kang kanta mo. So, siguro, Pirmi? Apa. Bali, so Pirmi. Damuguntaan na kansyon po na Pirmi. Apa. Banghibilog ang bulan, minasabay pa ang lipot ngunyan. Pag nating ipugulan, ang pagkabungaw iniol na naman. Panutaw. Kurangan kamuloy ini, ako maharap sa napangiti, mamundungan minsan ang bangkit. Sa puso ko ikadaing makakalik, matatapos man sa naimig. Basta mag-ingat ka man pirmi, magmundo sa banggi. Ikaw man sana ang makakahalik. Bangig pangadji, anang daw na ikaw na pirmi. Buro bangig pangadji, anang daw na ikaw na pirmi. Kataning digdig, ang kataning digdig, ang kataning digdig, ang kataning digdig, ang kataning digdig. Wow. Pakanta po asinda mga katiwala. Thank you AJ. Anadong ta po si AJ Fahot kan Malinaw Albay. So
Kobe, ika ang songwriter kay ni Adi. Apo. So, bring us again to the message of the song, ining Pirmi. What the ano sa inspirasyon mo na sinulat mo ang Pirmi? Same ano ko po ini, paras po siyang, kasunod po siyang aldaw kang tapos ko na po sa ining si Buboy. Bali magkasunod ang aldaw man lang po siya. Tapos, nasa hampang ko man sana po siya, kay bako po siya ating susurat ko. So, bali, kay puwang ko po, so POV kang sarong babae Okay. na napupungawan sa padabaon niya po ba yan. Wow. Yun po talaga ito. Pero, on a deeper sense, pwede po siya kapag may napupungawan ka lang sa tawong demo na talaga pwede Ayun. makaiba, pero tigisip mo na may lugar para sa mga arog po kayo na bagay na mahihiling mo sinda. Actually, Kobe, while listening to the song ni AJ, as in, dumampas sa luwas, kan pig practice din daw. Ang take ko kay itong so longing for a beloved. Apo. Oo. So, mga katiwala, ito baga po na padaba mo, na grabe ang pagmauot mo, na makaiba siya. Kaya sa diklom kan banggi, tigahanap mo na sana yaon siya digdi. Ayun po. Wow. Especially po ngunyan pandemic po po Oo. yan. Then, may mga stranded. Kaya magayon baga ini mga katiwala na magdangog kita kay arog kay ning kanta na nakaka-relate kita lalong-lalo na su mga padaba ta o mga beloved ta na wara digdingon yan tapos yaonan na padagos na longing o pagmaawot na makaiba ta siya. Tapos na ang sabi kanta ni AJ, so grabe ang pagpamibi, adi. Apa. Magayon na magayon na kanta talaga. At saka kang susurat ko pa lang po siya, naghahanap po talaga ako maray mag-interpret. Di po akong ibang mas na-imagine pang mas mabagay talaga po sa piyesang ito, bukod po sa boses niya baga. Ayo. Sutad talaga kay AJ. Okay, para po talaga, made for AJ po talaga. Wow. Yan. Kasi ang timbrihan niya po, inosenteo na, kumbaga pag mamundo, namati mo talagang mamundo. Magayon nun AJ ang mo kasi talagang nagluwas ang gayon kan kanta adi itong so pag mauot kan sarong padaba na wara tapos sabi mo kanta mo na nagpapangadji ka aldaw banggi hay na daw kaya shout out po ini sa mga katiwala sa mga tugang ta na ansaindong padaba either nasa abroad nasa harayo daidigdi bako totoo mananggad na nagmamauot kita nangangadji na sana yaon siya sa mga lalong-lalo na po sa mga nawara na sa satuya for good na dai na mabalik. Bako lang Kobe sa about this is not just about love adi. Apa. So kundi pati naman sa mga padabata na yaon sana pero dai ta nakakaiba Apa. adi. So mana danguguntaan na Sige ba. ang sarap pangkantahali sa Totopi, Happy Thought. By the way, bago ka magpong kanta, ini po mga namamati ita, bako po ini sa mga nasa mainstream, even ini madadangog nindo, Apo. for the very first time Apo. on the air. Actually po, First time na madangog ini on air. Kaya maswerte po kita digdi sa Sabado Night with Father Vlad. Kita po ang inot na nakamati kay ning mga kantang ini. So, bali, ano po areglo po talaga kayo niya? Medyo magabat po na full band, pero first time naman po din gigibo na acoustic lang Father Vlad. Yes. Sige. Sanday nakikiuling ang panahon Kagabalang pasakit na binasuruan Dahil mo mapugulan, mamundo, mauyan Ano ang gigibuon dahil mo ni araw Pagkaaga, bagong ang bunlat Pero wag mo na sana bagang magbuhat Nang problema mo na ipupuraran Mapapasabi niya sana Pare halat Pare halat
bahay na isira ko niyan. Kaya ka nagsaot na parang sa kaya. Piksingin at lible ang ako daw ay. Kaya ako nila kung sana handalan. Napatong pasot, sinilas ka dito'y malasan. Gani ka na sa sentro, ikapigarang. Tas Christmas doon, nalingawan o malan. Alam ka muna. Relax ka sana. Oh, sa mundong ining dahil sigurado kung naman sa aga o tiyan na ang oras mo tago o mahampag sa dilobyo ka ang buhay mo. Isipon kung sisay sa imo nagpapadaba at nakapagtatawanan ng bagong aga. Patiit papirit, sabayan yung irit. Habang naghihirit, buhay na may bait. Minsan man malanit, kain na magkidir. Sige sana. Sige sana. Oh. Ayan. Sige. Wow! So, sige sana. So, daradaw tabi kami sa minsay kang kanta na mesmerize ako habang nagdadawag sa Indo Kobe. By the way, pataramon tamang ngunin si Aaron saka si Michael. Aaron, anong experience mo digdi sa banda kan Totapi? Paano ka nakalaog digdi? Bago sa message ni Kobe. Nakalog pa ako sa banda na ano ko pa siya sa sarong party sa school. Okay, oo. Inot po kaya elementary kami, magkaklase kami dua, grade 1 Okay. and grade 2 tapos buo ko man siya talaga close tapos naglipat siyang sabi niya daka ito, tigbuli ko da siya grade 1, daw dahil man. Tapos nag-grade 4 po, naglipat siyang school. Tapos dahil ko nga naram ko naggilingan na naman kami tapos nag-iban kami. Senior high, grade 11. Wow. Tapos may event sa school tapos nag-approach sa ako kung Ron, pwede ka ngayon matugtog nga kita. Yako dahil may akong problema. Tapos dumaan na kami nagpuon. So, Aaron, mga pirang years ka na nagatugtog sa bandang ini? Sa banda pong ini. Oo. Since nabuo po. Nabuo. Mga pirang taon na yan? Almost mga 2 years. 2 to 3 years, okay. So, Michael, ikaw man daw, anong istorya mo? Ina ang rason ta kung nga yaong ka mo digdi, magkatao kitang mga istorya, ma-share ta sa mga, nagadangog. Actually po Tell us your story. Dati po, Sige. kasi po dati, syempre may banda din po ako dati. Iyo. Ang una Okay. ko pong syempre nakabanda ko rin po si Aaron noon. Okay. Nung po ako grade 10, siya grade 9. Okay. Tapos, nung banda po namin all time high, di ko po alam kung di ko po alam talaga kung natin ito pinangaran. Oo. So, Michael, saan ka nga ning school mo yan? Mariners po. Sa Mariners. Aaron, saan ka tabi? Sa BUTC po. Bio ka Tabaco campus. Tapos AJ, Sa USTL po. UST Legazpi. Anong grade mo, AJ? Grade 10 po. Grade 10. Tapos Kobe, ika? Sa BU man po. Sa, BU. Apo. What are you taking? Sa civil engineering. Civil engineering. Okay, very good. Daddy. So, Kobe, pagkatapos na dangog ta itong tulong members, tell us about ining kanta na Sige Sana. Sige Sana! Sorry, bigla lang po ako din practice. Magayon sa jamming. Sige. Tell us about the song Sige Sana. What is that about? Ay, ni man po, naka-story type man po siya, ganun, narrative man po siya, kang sarong aldaw kan sarong garo baga po. Feeling niya, di malason siya sa buhay. Grabe. Oo. Na, to the point na mapapataram siya, minsan, di talaga nakikiuwi ng panahon. Oo. Natadaw na ko ulit. So, galing baga di malason sa buhay, ade? Opo. Gabus na sa kadimalasan? Opo. Sa buhay ta, sa puntong araw ka, na-experience naman po yan. Once or, kahit minsan, paminsan-minsan, namamati ta iyan. Although, aram taman na may nakakahiling sa to, na naaram mo na nandipisilan na kita. Aram taman na may magabay sa to, ya. At the end of the day.
Kaya minsan talaga napapataram siyang so ano baga. Yun na ito so kung kapag dakulong pong nag-aarabot, pagkaaga bago kang muklat, isipin mo, garabo muna sana baga magbuhat. Mga problema mong nagkukurarat, kumbaga siging sororiyaw sa isip mo. Mapapasabi ka na sanang kung pwede halat, kumbaga. Halat na mo na, kawaron niya sa mga problema niya. Halat na, garabo Saro sana. Saro sana. Okay. Nauyam siya duman. Tapos sabi niya, puro at yan, na naman, ano daw ang maray na isira ngunyan. Kaya ka masaod, nagparanin sa kayan. Pigsingil kan triple, aw ano daw an. Iya din. Kumbaga na. So, bago ka magpadagos sa Kobe, ining pigi-istorya mo sa muya, sa kanta, so, aral daw tayo ining Apo, istorya. apo. Adi, pag matapas na, ang naglaog na sa mga isip ta, so problema. Apo. Kaya masabi kita, alat ka, saro mo ng mga problema, Apo, tadi. Taday ta kaya baga, nga punta kayo ni sa English, blitzkrieg. Iya po. So, when we are being attacked at all sides, Apo. kaya masabi kita, tama ito, saro sana. Pero, isipon mo, udto na naman, saan ako mabaki kaunon, tapos, Nagpasentro po siya. magpasentro, tapos siningil siya ng triple. Opo. Oo. Kaya kang tigsingil po yung triple, nilakaw niya na sa nasudalan. Tapos napatod palugod sa tinelas kang kadimalasan. Isipon mo, father. Tapos kang ika na sa sentro, ikapigharang nata. Tig black ka kang guard nata. Tapos sa face mask mo, nalingawan mo palan. Grabe. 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 Nag-antos kang sentro, dahil kang face mask. Dan tendency ka, mabalik ka na naman. Dahil ka ng pagtuan, nagbalik ka ba, doble mo sa pagal mo. Pero, sabi man kang sarong boses na alat daw mo na. Yan. Kumbaga, tigsabihan naman siya. So the positive side of Apo. his conscience. Apo. Relax ka sana ng ting. Relax ka sana. Tas sa mundong ining daing sigurado, kung ngunyan, sa aga o atya na an oras mo, kung na rin po ang time mo na malay mo atyan, maligis ka, malay mo atyan, ma-aksidente, malay mo atyan, atake yung kapo baga. Pipiliun mo daw na mamundo, magtago. Ang style po kayo ni, sige na sa nang hurigda, rual daw, pagkaaga, bulo sa na po baga magbuhat. O mahampang nga kan dilubyo kang buhay mo. Isipon kung sisay sa imo nagpapadaba. Kung sisay talaga po ang tunay sa imo nagpapadaba. Wow. Bako po ako mataw ka na kasimbagan. Sa sarili ta po, aramon ta po iyan. Kumbaga. Kobe, balikan tagalala yung kanta din. Ining nameless na karakter mo sa kanta mo. Opo. Pag amay pa sana, pag matang pagmata, yaw na sa mga problema. Tapos sabi niya nga ni na luway-luway sana, Apo. okay? Saro-saro sa mga problema, di ta kaya yan. Opo. Tapos nag-isip siya mabakal ki pangutuhan, Opo. maduman sa sentro. Opo. Pero tigsingil siya ki triple. Opo. Kaya di man siya makabayag ki triple, naglakaw na sana. Opo. Tapos sa paglakaw niya, napatod pa sa Puto chinelas niya. Tapos naglakaw, tapos di makadiretso ta, nalingawan so sa iyong face mask. Opo. Pagayunan baga mga katiwala ining istoryang ini. Tapos nagbalik na naman siya sa harong, ano na. Alat daw mo na nantig. Oo. Relax. Sabi kan sa iyang konsensya, alat ko na tabi nguna, igwa pang mas maray ka sa buhay kaysa sa anong mga nangyayari ngunyan. Apo, nakako, sabi kang konsya, isipon kung sisay sa imo talaga nagpapadaba, nata kanya pigtatawan ng ninbagong aga. Wow. Kumbaga, nata ka nagigimata sa iling mo. Kumbaga, kaya sabi da, padiit-diit sana niya ako. Diit pang pirit, sabayan kingirit. Actually po, wordplay po ini. Puro ini it na tanaw. Ano ba ang line niya? Padiit-diit, diit pang pirit, sabayan kingirit habang naghihirit. Buhay na may pait, minsan man malanit. Kung di dahi ka magkidit. Wow, gayonon, Sige, magayonon ang Bicol rhyme, ade. Opo, actually, nag-rhyme ang Bicol songs, Bicol words. Nagpuan po ako magsurat ng Bicol. Sabi ko, dakulon pala ang masira mo na kawatan na mga Magayon, masiram na kawatan. Opo, ang Bicol words. Opo. Lalo nga, siyempre, Kobe, digdi kita sa Albay, iba ang Bicol ta digdi Opo. sa Albay, ade. Opo. Masiramon pag namnamon, ade. Ngunit inda kita, pirming daragit po, baga, Oo. minsan, pa nagdadayo. Iya. Pero sadyang, ano po talaga, ma-flavor po ang tatuyan. Balikan tayo itong mensahe kang kanta mo Opo. na alat ko na dapat isipon ko talking to myself, dapat isipon ko kung sisay talaga ang tunay na nagpapadaba. Nga tata na nagimata ako niya na aga. Opo. Oo. Ano ang rason ko Opo. kung nga ako nagimata ko niyan? May nagpapadaba sa ko.
Siguro, sa kuya, bilang sarong padi, masabi ako, orang ibang dahilan, kundi ang Diyos na iyo ang nagtaong bagong hinango sa sakuya ngunya na aga, Apo. adi. Tapos, ano pa itong sabi mo na so nagpapadaba? Isipon kung si sa mo nagpapadaba, nata kapig tatawan na nin bagong aga. Oo. Iya. Or in another word, nata kapig tatawan na nin bagong grasya, kumbaga po. Yes, yes. So, ini baga so, Kobe, so, an sarong, Nesca Figaro, na, Apo. ano ang rason mo kung nga nagbabangon ka mo niyan, di ba? Apo. Oo. So, mga katiwala, magayon na pagurunuro ng taan mga kanta na nagsasalamin kan buhay ta kan sa tuyang mga sitwasyon. Kaya manata damugon tag-an sarong kanta pero this time Tagalog. Apo. Ang title po Laruan. Yeah. So, bago po kanta ni AJ ini. Tawag ko lang, Sige. tawag ko lang po na yung intro. Dito lang. Madali lang pala. Sige po. AJ, may nag-shoutout di Haling Dubai, UAE. Si Eric Fahot. How are you connected with Eric? Tito ko po. Okay. Shout out kay Eric Fahot kan Dubai, UAE, tito ni AJ. Salamat sa pag tune in mo, Tavi Eric. Diyan live kita diyan sa UAE. Okay, Kobe. Sige po. Ayun po ang laruan. Tagalog song po. Tagalog po siya. Sinurat mi man po. Tungkol siya sa isipon po imagine po nito sitwasyon na grown up ka na tapos mula mo balikan so kang inot may rason kang nata. And haliputon lang po yun yung kanta, Father. Sige. Ang title po kani, Laruan. Pwede ko bang mayakap muli ang paboritong laruan na kakubili sa isang silid na di ko na matandaan, sa isang lugar na di ko na napuntahan. Pwede ko rin ba siyang mahakan? May gusto lang ako sa kaniyang iparamdam, ang pag-ibig na dati kong inaasam. Kaya ako'y narito, narigaw, ako'y natag-iwanan. Nasaan ang laruan? Nasaan ang laruan ng pinagalagyan? Nasaan na, nasaan na? Nasaan na, nasaan na? Nasaan ang laruan na hindi ko na rin alam? Nasaan ang laruan? Nasaan ang laruan? Nasaan ang pinagalagyan? Nasaan na, nasaan na? Nasaan na, nasaan na? Nasaan ang laruan? Hindi ko na rin alam. Wow. AJ, may mga fans ka digdi. Ali kay Alice Morales. Okay. Wow, nice song, AJ. Thanks, Father Vlad. Tapos, igwa pa digdi si Edmond Fahot. How are you connected with Edmond? Tito ko rin. Tito mo. Okay. Makusog ang tito, So, may mga fans kita dito ni AJ. Ang title po kay itong kanta, mga katiwala, Laruan. Kobe, I will tell you a story about saro kong laruan. Sige po. Okay. Dahil pobryon kami, day ako nagkaigwa ki Teddy Bear. Kaya po.
Pun pa kang pagkaaki ko, di ko inipigsabi sa mama ko, papa ko, tapos sa mga tugang ko, na gusto ko kay Teddy Bear. Sagod na guminurang ako, tapos naging padi. Tapos, nabanggit ko inisa sa kong komunidad, sa mga madre, doon sa Trinidad. Sabi ko, nagurang na ako. Di pa ako nakakugos kay Teddy Bear na kawatan ko. Adi. So, sarong birthday ko, some few years ago, I was surprised by the sisters of Trinitas. They gave me a teddy bear. So my first teddy bear, when I was already like 52 years old, grabe ang kaugmahan ko na nagpigugos ko ang teddy bear. Tapos, may sarap akong barkada na dahil ko sinabi na gusto ko ang teddy bear, si John, si partner niya, Opo. ang regalo nito sa ko, teddy bear man. So, tubay-tubay ko sa teddy bear kong dua, adi, for siguro mga 1 to 2 years. Pero, there was a time na I have to give up my teddy bear. Kasi sabi ko, I waited for 52 years bago ako nakakugos kisa diri kong teddy bear. Okay. Opo. So, aram po nindo mga katiwala, Kobe, ining sinurat mong kantang ini, it pricks my my memory. Opo. Ba kung namundo ako, kundi pinabalik mo ako sa sa memory ko. Aram mo ko nga tinao ko itong teddy bear ko sa duwang aki. Opo. Kasi abo ko na itong duwang aking ito, magalat man ki 52 years bago sila makakugos kan sa dirindang teddy bear. So, salamat sa mga madre na tinawan ako ang teddy bear. Salamat kay John sa sayang partner na tinawan ako ang teddy bear. Pero itong teddy bear na ito, utong niyan, kugos-kugos na kaduwang aki. Tangani na padagos na nag-uugma sa paagi kan pagkugos kang teddy bear. What was that laruan sa imo, Kobe? Dahil ka nagsurat. Para po siya, kuya. So ano talaga, literal po siyang pwede pong maging literal na kawatan. Mm-mm. Ang sa kuya man po palan father, kapag nagigibo kong kikanta, ipabayaan ko po ang listener na magtaon din sa diri nindang interpretasyon tungkol duman, kung ano mamatian ninda, acceptable naman po yan ta. Inot sa inot, dahil po ako nagja-disregard kay idea. Yes, yes. Kung kumamati mo na nakulangan ka po, kunya for example, or kung araw lang po, kung medyo shallow po, so shallow man po, so nasabutan po ang sarong listener. Kung aki pa po, so nagdawag, tapos na-trip niya lang po talaga, so groove, okay lang po ito. Pero sa kuya po, pag sinabi ko po, so meaning ko kang kanta, dahil ko po tigsabi na sala nasabutan na kan ibang listeners. It's just my personal man sa tasaro man din akong tagadangog kan sa diri kong surat. Yes. Kung kaya po nga tigpakanta ko minsan kay AJ. Muya ko man pumamati na kung paano darawon, paano isa musika ang sarong surat. Matibay po siya bali po ang meaning po ko sa laruan. Sa kuya po ano ko po duman. It's a material thing na ang material na bagay lang hanggang sa tawan mo siyang importansya na baka obsession po. Ano lang, kumbaga kahit sa tao, ang tao lang, pero kapag tinawan mo siya pagpadaba nin gabos, magkakaigwa pa siya deeper essence sa buhay mo. Para sa kuya po yan. For example, ang burak lang siya baga, pero na-appreciate mo sugayon niya. So purpose kang burak, na mas naduminagdag, mas naglawak, na pwede siyang makapa-feel good kibuhay kitao, pwede siyang makapa-attract kitao. So sa laruan pong ito po kayo, so kuro kayo iba, kunya for example, kan nagsurat, ay kan character, kan aki siya, mas muya niya itong kakawat, day siya na nalileft alone siya kang mga iba niyang nalileft out po siya. Tapos hanggang sa pagdakula niya, grabe ganun baga, masipog ang aki kita, father, medyo innocent lang po kita, ang buhay talang po magkawat, ang buhay talang magkawat pag inabot na ni mama, marinig di makaraka na. Buhay kang sarong, so, kumbaga, typical na buhay kang sarong aki. May mga nag-work, may mga nag pero basta, enjoy Kobe, po talaga. ma-share ako ng story ko. Sige po. About kang while listening to your song, Laruan. Shout out sa duwa kong tugang tabi kay Ate Rosa, kay Ate Bot. First time kong sabihin in public na about Laruan. Ining duwa kong tugang sinda ang instrumento na namin bidang ko si Santa Claus.
every 24 of December 24 naglalag kaming medyas kaming tulong magturugang na lalaki. As in, nagpapasalamat ako kay Ate Bot at kay Ate Rose ta igo ako kay mga certain na mga toys na dai ko maalingawan. Ang saro dyan, itong badil-badil na Wooden? bako plastic na ano yan, badil-badil na badil mga soldados na saradit. Apo. Pandua, anday ko pa malingawan na laruan na kawatan ko na tinao sa kuya ni Santa Claus sa paagi kan sa kong duwang tugang sa Ate Rose sa Ate Bot. Itong kawatan na karabaw na may cart tapos may mga nyog na saradit-sadit. Apo. So, Ate Bot saka Ate Rose, itong kawatan na karabaw saka mga nyog, saradit na nyog tapos may cart duman, nawara na, dito na aram kong hain, pero yaman ga ito sa puso ko. Apo. Ikakawatan ko ito, Kobe, sa mga moments na gusto kong magbalik sa sakuyang pagkaaki. Ikakawatan ko itong badil-badil, saka itong karabaw na may mga sadit na nyug. Apo. Sa paagi yan kan memories na tinosa ko kan tugang ko sa Ate Rose saka sa Ate Bot. Yes. Mga katiwala, tapos na po ang sa tong sarong oras na pagjamming kaiba ang Totopi, Happy Thoughts. Kaya, buot ko po ang pasalamatan an sa tuyang mga guests ngunyan, si Kobe Jonella na mostly, Kobe, itong mga kantang nadangog mi, first time na in Apa. public, adi. Apa. Kaya, masurteon kita digdi sa Veritas Radio TV, mga katiwala na digdi enot ang nadangog itong mga komposisyon ni Kobe. Kaya ba si AJ Pahot, kaya pigri ka kan mama mo sa mga tiyoon mo. Kompleto. Kompleto. Kay Aaron Bordeos, tsaka kay Michael Hamlang. So, mga katiwala, 2, 4, 6. Anong nakanta na panung-pano nin mga istorya? Apo. Oo. So, Kobe, bako sa na istorya kundi pigpabalik mo kami sa mga memories mo. Memories me, adi, Apo. ako sa pagkaaki ko, etc. Nagtao ka mo nin commentary, Apo. social commentary sa nangyayari sa tuyang mo niyan. Apo. So ani ang kagayunan kan sabihin ko sa imo kan mga compositions mo, adi. Sa mga katiwala, mapasalamat po kita digdi sa Totopi Band na nagtao sa tuya nin panibagong pagiling kan kagayunan kan kantang Bicol, kagayunan kang kantang Albayano. Apo. So salamat sa Indo Tabi. Salamat po, Father. Ayan. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Sa tabang asin intersesyon kan sa tong mahal na ina ni Beren Maria, bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, anama asin aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Kay bakan Totopi Band, ako po si Father Vlad, Echalas kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Asin inian, Sabado Nights with Father Vlad. Salamat po. Napasaindo ang programang nagtaon ng mga adal asin inspirasyon. Sabado Nights with Father Vlad. Sa Sabado Liwat, Antabayan. Ang saro na ng mga istorya ng buhay. Salamat kan sa indong pag-antabay.